Murungamiri munene wa kambuni ya gutega wagiru bwa into niyo KEBS, Jacqueline Kangere, noritie iwanda bia kuthia mutu ya mpempe gutigira bena mathega ya kuthima umo kiri mpempe. Nkuruki ni baugite nindi ni bethirite bakinyeleke mono mono tuwanda tunini kenda gutigira into bio ni biagirite. Kuringana na mwerekeria munene wa rwang'i rwa KEBS ndene Eastern, augite nandi kiria bakwenda mono ni gutigira iwanda binini biria bionthe bi ndene Kenya bikithwa bikiewa baruga cia gwita ngugi, nikenda gutigira iwanda bibi ni bigwita ngugi uria kubaterie. Okay, we have the small businesses that are manufacturing, that are under micro, small and medium enterprises. We work hand in hand with these small businesses to ensure that the products that they are producing are compliant to standards. And we do that using a process called product certification, and it is under the mandate of KEBS. So we also create awareness to these groups, to the communities also. We invite them also to our offices or places where we educate them on KEBS and how they can attain the standardization mark. Amwe na bubu, bagoka kagita kagita ni gutigira ati iwanda bibi, into biria bigwita, no bikwendekana thokone. Like, we have the micro and small medium enterprises. Most of them also operate maybe at a low level, and those are the ones we try and bring up so that they can be able to produce goods that are conforming to quality. So we work hand in hand with these small business holders so that we educate them on the best ways possible to produce goods of quality that are conforming to the standards. This also will ensure that the doors to the market are open for them and they are able to trade better or more, and also the goods that are of quality are also safe to consume. Akiuria mwingi, kagita karia bakugura into, batikirie bagutegera kethira ni bibiega kana ni bibii. Ya, kwa wananchi tunawaambia wakuwe wakikagua kama bidhaa zenye wananunua ziko na hiyo alama ya KEBS ama the standardization mark, na wanaweza angalia kama hiyo bidhaa kweli imefikisha kile kiwango kinachotakikana kwa kutuma ujumbe kwa 20023 na watapata majibu kama kweli hiyo bidhaa imefikisha kiwango. Amwe na bubu, bauga thina iria nene ndene ya kaunti ya Meru ki mantu ja mpempe ni sumu ya aflatoxin. Moja ya zile kaunti zimetajika kuwa na shida ya aflatoxin contamination, hasa kwa mahindi. Vile tumefanya, tumeendelea kuelimisha hasa wenye wanasiaga unga, ndio waweze kuchunga ile mahindi yenye wanapokea, sababu aflatoxin inatoka kwa mahindi. Ukipata mahindi yenye iko na aflatoxin, utapata unga yenye iko na aflatoxin. So tumeelimisha wasiagaji ama manufacturers, na pia vile tumefanya, tumeleta services za kutest, testing services for aflatoxins tumezileta hapa Meru, ndio tuweze kufanya test na kupatia manufacturers results kwa haraka, ndio waweze kufanya decision. They're able to make decisions on whether to accept maize or not. Indi kia bata mono ni kuboria bebo bongwa batigire bakona macini iji ya kwithwa bakithima mpempe mbere batikaigura, nikenda batikombe gwita athara kagita karia bakathia mitu na ithura itikwendekana thokone. Pia tumeambia manufacturers wenye wanasiaga unga pia waweze kujipatia uwezo wa kuangalia hii aflatoxins kwa mahindi, ndio wakiangalia wanaweza kujua kama watachukua hiyo mahindi ama hatachukua. So tumeambia waweke hiyo kifaa, aflatoxin testing kits, na inawasaidia sababu hawatachukua mahindi alafu wapate unga yenye wamesiaga haiwezi kukubalika kwa soko na watapoteza mali yao mingi. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutuji wa Kangangi.